Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal jannata lil muttaqin wa khalaqan nara lil halikin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqu wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, tunkahul mar'ah li arba'ati. Sadaqallahul azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kaum muslimin dan muslimat, mi dan ayah ureuëng syiek lôn, abang, adik, kakak yang dimuliakan oleh Allah. Marilah buat langkah yang pertama, sama-sama oleh geutanyoe memuja dan memuji Allah Zul Jalali wal Ikram, yang mana oleh Allah nibak malam yang sangat mulia raya nyoe, lé Allah mantong neubri keupada geutanyoe keuseumpatan dan keuseuhatan, sehingga mak, deungon keuseumpatan nyang neuberikan oleh Allah, lé geutanyoe bak malam nyoe dapat tameusapat bak saboh teumpat nyang sangat mulia, deungon tujuan dan maksud untuk tajak deungoe dakwah Islamiyah dalam rangka walimatul urus, pesta perkawinan sahabat ulôn tuan Teungku Fakhrizal, serta dakwah malam nyoe dalam rangka menyambut tahun baru Islam 1446 Hijriah. Mudah-mudahan tameulakée nibak Allah, acara dakwah geutanyoe bak malam nyoe, beu Allah bri keubeurkatan serta Allah curahkan rahmat. Amin ya rabbal alamin. Dan juga oleh Allah, sampoe malam nyang sangat mulia raya nyoe, lé Allah mantong neupasoe lam dada geutanyoe dua boh nikmat nyang paleng mulia, dua boh nikmat nyang paleng agong. Teuh nikmat nyan mak, yaitu nikmat iman dan Tolong tanyong mi neujaweueb bèk bangai gob tanyong. Teuh nikmat nyan mak, nikmat iman dan Islam. Iman nyang na lam dada geutanyoe uroe nyoe ureuëng syiek lôn, singoh iman nyoe akan dipeubahagia udeb geutanyoe di donya dan akan dipeubahagia udeb geutanyoe di akhirat. Dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Innalladzina amanu wa amilus shalihat yahdihim rabbuhum biimanihim." Sesungguhnya ureuëng-ureuëng nyang meuiman kepada Allah dan ureuëng-ureuëng nyang mengerjakan amal saleh masa lam donya, nanti di padang mahsyar, kata Allah, dengan iman mereka, Allah akan memberikan petunjuk. Umi, halo, ho na mak? Singoh mak meutuwah, iman geutanyoe dapat dibantu geutanyoe singoh bak uroe kiamat. Dan akan dipeutrang geutanyoe singoh bak uroe kiamat tatkala talôb lam kubu. Na nyang trang lagée buleuen, na nyang trang lagée mata uroe, tergantung keimanan geutanyoe maséng-maséng kepada Allah. Kemudian peukara nyang keudua, Teungku meutuah, nyang akan bantu geutanyoe singoh bak uroe kiamat mah adalah amai saleh. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, neupeugah lé Allah. Hai hamba Lôn, beutaingat lé gata akan saboh uroe beuh, di mana uroe tersebut tiep-tiep jiwa, tiep-tiep manusia, mereka akan mendapatkan apa yang telah ia beramal. Masa udeb lam donya lé geutanyoe mak na taseumayang. Masa udeb lam donya, Teungku meutuah, di keutika trok buleuen Muharram, na tapuasa sunat uroe Asyura, na tapuasa sunat Tasu'a. Nyoe amai saleh nyoe ureuëng syiek lôn, singoh bak uroe kiamat akan geupeuhadir lé Allah dan akan geubeuntuk sebagai kendaraan yang sangat indah. Umi, singoh bak uroe kiamat mak, di keutika singoh tanyoe lam blang padang mahsyar, amai saleh tanyoe dijak bak geutanyoe, tatanyong lé geutanyoe, "Soe droe kheueh? Hantom lôn kalon gata masa lam donya, soe droe kheueh ilée?" Dijaweueb lé amai saleh geutanyoe, "Keunalkan, lôn nyoe adalah amai saleh droeneuh. Memang droeneuh hana neuturi lôn, tapi lôn cukôp treb ka rindu keupada droeneuh. Lam donya droen sabe neuibadah keu lôn." Nyan amai saleh geutanyoe. Kira-kira mak, meuseu teukeudi trok amai saleh meunan, na seunang neuh? Neujaweueb beurayeuk, na seunang neuh mak? Seunang teuh. Lôn tanyong sikrek haba mak. Umi, na galak neutamong syeuruga? Galak. Ayah, na galak tamong syeuruga? Di keutika sidroe-droe hamba Allah singoh jitamong dalam syeuruga, maka bak watée nyan, Teungku meutuah, geupreh geutanyoe lé meuribée para malaikat geusambot keudatangan tanyoe lam syeuruga. Syeuruga meurupakan salah saboh makhluk Allah nyang sangat indah. Dubna indah syeuruga, tajri min tahtihal anhar, kata Allah. Di bawahnya mengalir akan sungai-sungai. Lam syeuruga mak na ié krueng susu, lam syeuruga ureuëng syiek lôn na ié krueng madu, trok bak boh kayée na lam syeuruga. Teungku, pat beda boh kayée lam syeuruga ngon boh kayée lam donya? Boh kayée lam syeuruga, Umi, sigoe takab, sigoe mangat. Maken le takab, maken mangat laju-laju. Na nikmat mak. Sedangkan boh kayée lam donya, sigoe takab sampai trok bak ujong sama rasa jih. Kemudian ureuëng syiek lôn, lheueh tatamong singoh lam syeuruga, karena tapajoh buah-buahan lam syeuruga, meusakét teuék teuh. Karena ka le that tapajoh makanan. Maka jeuet lam syeuruga ayah hana WC. Bék singoh tanyoe óh watée tamong syeuruga ka tajak tanyong WC bak malaikat. Nyan hana WC. Syeuruga merupakan tempat yang suci. Syeuruga merupakan tempat yang paling mulia. Nyang keujeuet ikheun bak lagu, dalam syeuruga cukup that indah, tumne neca-neca, sapne dikhai, tumpas aé, yue muskuraé, tumne neca-neca, sapne dikhai. अब तो मेरा दिल जागे न सोता है, प्यार का रूह आए, कुछ कुछ होता है, प्यार का रूह आए, कुछ कुछ होता है। Buka, buka lé keunoe. Buka, Umi, eunta janji Allah lam Al-Quran, Ureuëng-ureuëng nyang meuiman akan geupasoe lé Allah lam syeuruga, dan ureuëng-ureuëng nyang maksiet akan geupasoe lam nuraka. Akan teutapi singoh bak uroe kiamat hai mak, na ureuëng lam syeuruga hana geupasoe, lam nuraka hana geupasoe. Pat geupeuduek? Bak tembok Al-A'raf. Dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Wa bainahuma hijabun." Di antara syeuruga ngon neuraka, lé Allah na geupeugét saboh tembok. Nyoe syeuruga blah uneuen, blah wie neuraka. Bak teungoh-teungoh lé Allah na geupeugét saboh tembok nyang geupeunan deungon tembok Al-A'raf. Ureuëng-ureuëng nyang geupeuduek lé Allah bak tembok Al-A'raf, yaitu mereka-mereka manusia nyang óh watée geucéng amalan teungku hanjeuet. Amal keubaikan 50, amal keuburukan 50, nyan hana geupasoe lam syeuruga dan hana geupuroh lam nuraka. Pat geupeuduek? Bak tembok Al-A'raf. Di teungoh-teungoh syeuruga ngon neuraka, teungku. Duek bak tembok Al-A'raf, mak, bék tapiké tanyoe nikmat. Istilah badan tanyoe óh watée tapaleng keudeh uneuen leupie syeuruga, watée tapaleng keudeh wie neuraka tu. Ajeub, sehingga geulumpoe lé Imam Al-Ghazali. Deuh geukalon sidroe ureuëng tuha ka geuduek bak tembok Al-A'raf seulama 100 thon. Sehingga bak watée nyan geukheun lé malaikat, "Wahai hamba Allah, pakon droeneuh geupeuduek bak tembok Al-A'raf? Peue na salah?" "Meunoe, wahai malaikat, lôn masa udeb lam donya, óh watée geucéng amalan santeun, amal keubaikan 50, amal keuburukan 50, hana geupuroh lôn lam syeuruga dan hana geupasoe lam neuraka, geupeuduek bak tembok Al-A'raf." Sehingga teungoh-teungoh geutanyong nyan teungku meutuwah, meulewat teuk sidroe peumuda lam blang padang mahsyar, ka meuwét-wét. Geukheun lé ureuëng tuha nyan, "Hai aneuk muda, pakon meuwét that uroe nyoe di padang mahsyar, hana kateupeue uroe nyoe uroe kiamat nyoe?" "Lôn teupeue, wahai hamba Allah. Lôn amal keubaikan ngon keuburukan santeut," geupeugah bak ureuëng tuha nyan. "Oh, sama keujadian dua tu. Ilôn pih amal keubaikan ngon keuburukan santeut." Dudoe geukheun lé ureuëng tuha nyan, "Mak, kon meunan aneuk muda. Ubena amal keubaikan lôn kacok keu gata keudeh. Keupeue teuma ilôn na amal keubaikan han jeuet lôn pakai? Ka keuh roh, roh lam neuraka keudeh. Hei, bukée lé lôn su'um lé leupie lé." Nyang meunan geukheun. "Ka keuh roh, roh lam neuraka keudeh." Dudoe teungku meutuwah geukheun, "Beutôi gata tajok keu lôn. Beutôi, wahai hamba Allah, beutôi peumuda." Di peumuda nyan teungku cukup seunang. Ka uroe kiamat, mak, meurumpok amal keubaikan. Idan-dan. Nyan ban seunang. Sehingga cok amal keubaikan nyan teungku meutuwah ba bak malaikat Ridwan. Tamong syeuruga aneuk muda nyan karena ka sép amal keubaikan. Di ureuëng tuha nyan meunoe hana lé amal keubaikan. Ka geujok keu gob. Maka bak watée nyan feureuman Allah, "Wahai malaikat lôn, peutamong hamba lôn nyang tuha nyan keudeh lam syeuruga." "Ya Allah, kiban tapeutamong hamba lôn nyang tuha nyan, hana lé amal keubaikan jih ka ijok keu gob." "Peutamong lam syeuruga." Karena ureuëng tuha tersebut na rasa gaséh sayang sesama mukmin. Na rasa gaséh sayang sesama mukmin. Nyang keujeuet tanyoe tatamong syeuruga teungku meutuwah kon ngon seumayang. Walaupun geupeugah lam hadis, "As-shalah miftahul jannah." Sembahyang itu kunci syurga, kata Nabi. Akan tetapi, hakikat tatamong syurga nyoe ngon ridha Allah. Imam Al-Ghazali neukalon, sidroe ulama berpangkat tasawuf cukup malém Imam Al-Ghazali. Óh watée geutanyong lé Allah, "Wahai Ghazali, ngon peue gata trok bak lôn keunoe uroe nyoe lam syurga? Ngon peue Ghazali?" Geujaweueb lé Imam Al-Ghazali, "Ya Allah, lôn trok bak Droeneuh lam syurga, ya Allah, deungon peumbahagian ibadah lôn. Lôn seumayang sampoe beungkak aki, lôn karang kitab, lôn ibadah puasa." Dudoe geukheun lé Allah teungku, "Wahai Ghazali, gata tatamong syurga kon ngon ibadah gata. Akan tetapi bak saboh keutika, tatkala lé gata takeumarang kitab, na takalon laknat sineuk rhot lam cinta gata, tabiarkan laknat tersebut dijieb cinta gata, inan tarumpok ridha lôn. Jadi Imam Al-Ghazali ureueng syik lôn, geureumpok ridha Allah kon bak ibadah, kon bak seumayang, akan tetapi bak saboh keutika na laknat sineuk rhot lam cinta Daud pena geuh nyan. Geubiarkan laknat tersebut dijieb cinta, sayang geuh nyan makhluk Allah, sehingga inan geureumpok ridha Allah. Kemudian pula salawat ma'assalam, mari sama-sama oleh geutanyoe taperbanyak akan bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh Rasulullah nyang ka neuba geutanyoe umat Islam dari alam jahiliyah hingga ke alam Islamiyah. Umi, karena mak meutuwah, jameun yoh gohlom lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jameun teungku meutuwah na saboh masa nyang geupeunan deungon jameun jahiliyah. Jameun jahiliyah teungku meutuwah meurupakan jameun hana ileumèe agama, beureutéh seumbah patong. Peue mantong nyang dianggap keuramat lé awak jahiliyah, banmandum diseumbah. Bahkan geutuléh dalam kitab Khulasah Nurul Yakin, "Kanal Arabu qablal Islam musyrikin," adalah ureueng-ureueng Arab sigohlom trok agama Islam itu musyrik, wa ya'budul asnam, dan menyembah oleh mereka akan patung berhala, wa yaqtuluna auladahum, dan membunuh oleh mereka akan anak-anak mereka. Ateueh nama lahé aneuk inong umi bak masa jahiliyah, nyan icok aneuk inong nyan teungku pham ipèh bak peuleupeuek kurma. Nyan ban hana yum ureueng inong jameun, jameun hana yum droe mak beujeuet bèk sambong. Yum ureueng inong jameun sikrek timphan. Beda uroe nyoe. Uroe nyoe teungku meutuwah yum jeulamèe ureueng inong, 30 manyam, 40 manyam, teusut leumo linto ban capèe. Nyang ék u di sineuk meusapeue icong teupeu. Nyan ban meuhai jeulamèe teungku meutuwah. Boh bèlè umi. Di gampông tanyoe inoe ulèe jalan padum pasaran jeulamèe, mak? Ha? 20. Padum, mak? Oh, meunurot barang. Bèk meuhai-meuhai that jeulamèe mak meunyoe duek nan jalan, nan nyoe. Meunyoe duek nan jalan, dong bèk meuhai-meuhai that jeulamèe. Nabi neupeugah lam hadis, "Khairun nisa ahsahunna wujuha wa arsaqahunna mahura." Sineugét-neugét ureueng inong adalah ureueng inong nyang cantik wajah. Lheueh cantik wajah, murah nyan super beureukat ureueng inong, lheueh cantik, murah jeulamèe. Teuma uroe nyoe teungku. Nyoe ka meutamah thon barô Islam. Cit taneuk mita sidroe ureueng inong tari, lheueh tari murah jeulamèe, kira-kira ék na barang? Hana. Tari murah jeulamèe hana barang. Na memang uroe nyoe meunyoe taneuk kalon lam gampông, aneuk inong nyang jeulamèe murah, 2 manyam teungoh. Tapi teudak muka sigeutôt sahoe meuntông thon mang keupeue deuh. Nyang keujeuet umi bèk meuhai-meuhai that jeulamèe. Maka oleh karena nyan, hana muda lam nyoe, bagi aduen-aduen lôn nyang muda-muda, apabila lé geutanyoe uroe nyoe ingin taneuk meukeuluwarga, maka berhati-hatilah dalam memilih seorang wanita. Bèk tanyoe asai ka tari ka jeuet nyai kèe. Kalon ilèe, lam agama teungku meutuwah dara barô geuyue piléh. Nyang keujeuet lagèe kheun bak lagu. Beuleuheun that hai abang bak tamita judoh, keu dara barô hai cut bang, bèk salah raba, bèk 'oh neukalon, laju meukeunong neurungkong. Asai ka ceudah rupa, peulom nyang le hareuta. Hai abang asai na seumbahyang, gét keuturonan lom nyang na agama, taát keu Tuhan, gét keulakuan, soai ruman. Nyan jeuet bak lumbôi dua, pulom nyang le hareuta. Nyan ka abéh makna phon preh deh. Nyang keujeuet nyang peureulée tanyoe peugah, dara barô geuyue piléh lam agama. Geutuléh dalam kitab Siyarus Salikin. Sunat bagi geutanyoe ureuëng agam tapiléh dara barô nyang na bak dara barô nyan lapan boh sifeuet. Padum boh sifeuet, mak? Lapan boh sifeuet. Sifeuet nyang peurtama, sunat geuyue mita dara barô nyang na iéleumé agama. Muphom iéleumé tauhid, muphom iéleumé fiqah, muphom iéleumé tasawuf, cok keu dara barô. Pakon geuyue mita nyang na iéleumé agama? Supaya nyak bék hék tanyoe lakoe. Adak dan teukeudi tawoe keudè, teungku meutuwah, adék ka lheueh seumayang, katanya, "Ka cut bang." Pakon? Karena na ijak beuet. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, sunat tapiléh dara barô nyang gét akhlak, nyang gét peurangoe. Bèk tanyoe sai ka meurok hambo saja. Ubit peungaroh teungku meutuwah, gét aneuk ngon hana gét aneuk bak ureuëng agam. Rayeuk peungaroh gét aneuk ngon hana gét aneuk bak droeneuh ureuëng inong, droeneuh mak akai lagée hantu beulawu. Nyan aneuk singoh ibeudôh burông tujoh. Droeneuh teungku meutuwah, sering main TikTok, keunan mamak-mamak milenium inong. Keunan mak, nan main TikTok mak. Umi nan main TikTok. Nyoe meunan nyan peungeut lôk meulakée beucak laju. Nah, uroe nyoe teungku meutuwah nyang hireuen teukalon ka tuha teungku meutuwah mantong main TikTok. Nyang peureulée tanyoe peugah teungku, ureuëng inong nyang gét akhlak nyoe pilihan agama. Nan turi Nabi Yunus. Pakon Kanaan aneuk Nabi Yunus han item meuiman keu Nabi Nuh? Karena wak gara-gara mak kureueng gét. Keujeuet mita nyang na akhlak. Nyang keulhée, sunat tamita dara barô nyang murah-murah jeulamé. Kiban na bekas mak murah jeulamé? Saboh-saboh aneuk gampông pula adu, kiban? Nabi neupeugah dalam hadis, "Min barkatil mar'ah salasa." Tanda sidroe-droe ureuëng inong beureukat na lhée macam. Nyang peurtama, sir'atut tajwid, bagaih kawén. Nyang keudua, sir'atur rahimah, lheueh kawén bagaih hamil. Nyan tanda ureuëng inong beureukat. Nyang keulhée, sir'atul mahura, murah-murah jeulamé teungku. Aneuk nyoe teungku tapeukawén kon tameukat. Peukawén aneuk teungku meutuwah. Meuseu bak kamoe teungku neujak peugah teungku aneuk droe 20 manyam, nyan bak tadong rhot rupiah teungku. Keumudian nyang keupeuet, sunat geuyue piléh dara barô nyang cantik wajah. Peureulée tari teungku lam agama, tari teungku kiban meunurot droe teuh. Ateueh nama takalon ka meudub-dub jantong nyang ka jeuet. Dan tari nyoe bék tanyong-tanyong bak gob. Meunyoe tari nyoe neutanyong bak gob, teungku ipeungeut teuh. Nya, tatanyong ikheun lé ngon teuh. Kiban idroe keu Bang Mae, na jadeh ngon i Mariana i likot masjid dipat gampông jalan. Sang reuncana jadeh, oh, bèk katem, lagak that kah nyan. Bèk katem, hana cocok nyan ipeugah meunan jak cok keu jih. Makanya tari bèk tanyong-tanyong bak gob. Kemudian nyang keulimong, sunat tamita dara barô nyang le keuturonan, nyang le aneuk, nyang le dalam keuluwarga. Kiban cara tateupeue teungku gohlom tameukawen, telepon. "Assalamualaikum, Dek." "Waalaikumsalam, Abang." "Adek, aneuk keupadit di rumoh?" Ai lôn bang na saboh klub bola, rumoh nyan cok dara barô. Ya, karena le lam keluarga. Kemudian yang keenam, sunat tamita dara barô nyang mantong PRW. Na muphom mak dan peugah PRW? Nyang mantong perawan, meunyoe bahasa kitab, nyang mantong bikir. Peureulée teungku dara barô nyang mantong perawan na ka jeuet. Ya gaga, nyoe bèk meukawen ngon janda. Bèk teuk janda beungèh keu kèe lam nyoe. Pakon han geubi meukawen ngon janda, Teungku meutuwah? Karena cinta janda telah terbagi pada suami yang pertama. Tanyoe ka lheueh meukawen dua ngon jih, tajak u meuseujid. Ijih na HP, na HP. Bak ilop-lop HP, teuingat lé kucut bang mantan awai, mantan lakoe awai. Jeuet, kasih sayang janda telah terbagi. Jeuet kureueng gèt tameukawen ngon janda. Kemudian yang ketujuh, sunat piléh dara barô, yaitu nyang jiôh daripada hubungan keluarga. Bèk meukawen ngon seupupu walaupun keudeh lam agama jeuet. Pakon han geubi meukawen ngon seupupu? Karena gairah dalam bercinta berkurang. Tawoe uroe raya na jih bak miwa. Tajak teuh uroe meuninggai pih na jih bak miwa. Sabe-sabe jih tameukawen pih ngon jih. Nafsu yaitu berkurang. Tapi neukalon aneuk zina, Teungku. Lam perdating sang-sang bagaikan hotel berbintang tujuh. Cukup lagak-lagak aneuk zina neukalon. Pakon? Karena rasa cintanya bertambah. Kemudian saboh teuk yang terakhir, sunat tapiléh dara barô nyang gèt rahim. Makna gèt rahim, yaitu mupat keturunan. Mi dan ayah yang ulôn tuan muliakan. Berbicara tentang ureueng inong, Teungku meutuwah. Geutuléh di dalam kitab Tajul Muluk, ureueng inong nyoe, Teungku meutuwah, cukup le peurangoe. Neupatéh mak ureueng droeneuh le peurangoe? Bak ureueng inong na peurangoe, peurangoe asèe, na peurangoe, peurangoe bui, na peurangoe, peurangoe kaméng, na peurangoe, peurangoe tikôh, na peurangoe, peurangoe kala. Yang pertama, peurangoe bak ureueng inong adalah peurangoe asèe. Kiban ureueng inong, Teungku, peurangoe asèe? Ukuran di ureueng inong nyan, Teungku meutuwah, sabe geubantah lakoe. Óh watèe geupeugah haba lé lakoe, hantom keue ateueh lakoe, sabe keue ateueh HP. Óh watèe geupeugah haba lé lakoe, sikrek haba lakoe, dua krek haba geuhnyan. Geubeuntak lakoe. Na tom deuh-deuh lakoe mak? Sumpah bucong. Ban deuh-deuh lakoe nyan ureueng mita raseuki. Ureueng mita raseuki. Nyoe peurangoe, Teungku meutuwah, hana gèt iduek bak ureueng inong peurangoe asèe. Karena hana kebaikan. Yang kedua, peurangoe ureueng inong geutuléh dalam kitab, na peurangoe, peurangoe monyet. Nan teuoh mak ureueng inong peurangoe monyet, peurangoe buah. Nyoe ureueng inong peurangoe monyet, nyoe sapeugah, nyoe jeuet tanda lé droeneuh lakoe nyoe. Ureueng inong óh watèe geujak bak pesta ataupun bak khanduri, galak sôk bajèe kunèng. Nyoe sapeugah, Teungku, óh watèe jak bak khanduri galak sôk bajèe mirah. Nya, galak sôk bajèe ijo. Nyoe peurangoe monyet. Hana peubah peurangoe monyet keudeh. Nyang penting ureueng bèk monyet. Nya, meunan. Kemudian ureueng inong na peurangoe, Teungku meutuwah. Peurangoe bui. Nyoe nyang cukup bahaya peurangoe bui. Mubiôk tan keubaikan bak geuhnyan, seumayang han geutem, geujak buet han geutem, peue nyang geupeugah lé lakoe hana geudeungoe. Nyoe peurangoe bui hana gèt iduek bak ureueng inong. Tanyoe, Teungku meutuwah, óh watèe takalon lakoe beusayang teuh. Peulom hék geuwoe keureuja geujak kot sawét inong. Bèk tanyoe uroe nyoe taeu lakoe lagèe taeu kaméng bhok. Maka peuneng dah. Kemudian na peurangoe ureueng inong, Teungku, peurangoe tikôh. Nan teuoh mak peurangoe tikôh? Peurangoe tikôh, Teungku meutuwah, seuréng gadôh péng lakoe. Di lakoe hék geujak keureuja bunoe uroe ban lheueh geupeubloe sawét. Geutingat geuh nyoe peubloe rukok saboh bungkôh. Kubloe mi goreng dua boh bungkôh, kubloe ie saboh. Tiba-tiba ban trok keudeh u keudè ka gadôh péng 50. Rupa jih buet tanyoe cok nyan peurangui teukoh teungku meutuah. Nyan ban kaum muslimin dan muslimat, mi dan ayah nyang ulôn tuan peumulia. Kemudian pula salawat masalam mudah-mudahan senantiasa Allah curahkan kepada para al-sahabat beliau sekalian, tabi' tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin, dan ulama-ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar di sisi Allah, yang mantong tinggai sidroe sapat teuk sebagai sirajan wa munira di teungoh-teungoh umat. Tasadari deungon hana ureuëng syiek lôn, uroe nyoe mak cukup le ka ulama-ulama neucok pulang oleh Allah. Akhé 2020, Allah neucok pulang Abu di Paloh Gadeng. Lam thon 2022, Allah neucok Abu di Blang Gadeng. Mi, gampông tanyoe na beungéh-beungéh di teungku. Teunak-teunak teungku na mak, meuklo, meuyeuek, na. Bék neuteunak-teunak teungku meutuwah. Jangan kita caci maki para alim ulama. Geupeugah lam saboh hadis, "Man lam yuhzin bi mautil alim fahuwa munafik." Soe mantong sibeurangkasoe nyang hana meurasa seudeh até deungon meuninggalnya para ulama, maka dianya itu adalah orang munafik. Tadeungoe beurita meuninggai ulama tanyoe Aceh nyoe, hana meurasa weueh teuh, hana meurasa seudeh teuh. Nyoe teungku tanyoe geucap munafék. Nyang keujeuet mak meutuwah, beungéh keu teungku kon tajak cok parang tajak lé teungku. Akan teutapi nyang geukheun beungéh keu teungku, na geubuka beuet inan meuseujid ataupun di balée. Lé tanyoe han tatem jak bak beuet, nyan geukheun beungéh keu teungku. Mautul alim, mautul alam, neupeugah lé Nabi. Meninggalnya orang alim itu salah saboh pertanda musibah bagi alam. Berbicara tentang musibah, Teungku, lé Allah Taala han akan geupeutrön saboh-saboh musibah, han akan geupeutrön saboh-saboh bala lé Allah, illa bizunub, terkecuali dengan dosa penduduk bumoe. Uroe nyoe mak cit Teungku meutuwah di bumoe Aceh luar biasa. Ilôn nyang hireuen lôn kalon mak, umi, ci neusangak keunoe siat. Ilôn nyang hireuen lôn kalon hai mak, óh watée lôn jak bloe kupi di gampông di Panton, lôn kalon bak keudè kupi. Aneuk miet dayah Teungku meutuwah. Kon inoe idéh bak lôn. Aneuk miet dayah teungoh lôn jak bloe kupi, nyan HP Teungku meutuwah nyang meunoe nyan. Peue-peue meu'en game, padahai teuh katanya ka glah limong, ka glah nam, tapi mantong dimeu'en game. Nyoe gagal tanyoe ureuëng syiek. Ulôn tuan yakin Teungku meutuwah, droeneuh mak pasti neuteupeue aneuk neuh na ipakée HP Android nyoe mak. Aneuk droeneuh mak na meucewek. Tanyong geuh bak aneuk. Ikah dara peue na meucewek? Meunyoe na ka meucewek, peuputôh tinggai meunan. Hai utheun, ageuk geupeugah lé Allah deungon lam neuraka. Bék tanyoe tameuratéb cula calo, taseumayang cula calo, tapi aneuk geupeugah mai Teungku meutuwah. Nyoe Teungku meutuwah, bék neumeulempoe tamong syeuruga. Meunyoe gohlom meukawen, bék neubijak u rumoh. Na deungoe mi? Na sidroe ureuëng agam Teungku ureuëng matang ijak keunoe ulée jalan. Peubuet ijak silaturahmi, ban haré ka silaturahim. Ijak keudeh bak rumoh geutanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, Bang Fauzan, na goe piôh?" Nyan geukheun lé ma ulée jalan nyan. "Ah, na Dek Fitri rumoh?" "Ah, na, teungoh mandi, Pak." "Abang Fauzan preh di ah." Nya, alian di rumoh meurumpok, dia dua, dia jak keudeh dekat kui peugah tuan. Geujeuet mak neujaga aneuk inong, mak cit Teungku meutuwah luar biasa. Kata-kata takzim penghormatan yang mulia, terutama sekali kepada ahli bait selaku po teumpat, dan lakée bak Allah peue mantong nyang ka neukasat dari baroe uroe, mudah-mudahan beuneuputroh oleh Allah sampai singoh insya Allah tapeuramé teungku meutuah. Kemudian kata-kata takzim penghormatan yang mulia kepada seluruh gurée-gurée ulôn tuan, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée beuet, dan pimpinan-pimpinan majelis taklim. Kemudian kata-kata takzim penghormatan lagi yang mulia dan terhormat umumnya kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, mak dan ayah yang ulôn tuan peumulia. Alhamdulillah, teungku meutuah, tanpa terasa hai mak, bak malam yang sangat mulia raya nyoe, lé geutanyoe teungku meutuah ka berada di malam yang ketujuh daripada tahun baru Islam, buleuen Muharram. Teuma peue kelebihan lam buleuen Muharram, sehingga soe mantong nyang item peumulia buleuen Muharram, maka akan geupeumulia lé Allah singoh bak uroe kiamat. Teuingat ulôn tuan saboh feureuman Allah, "Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara." Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah nyoe teungku na 12 boh buleuen. Dari 12 boh buleuen nyan teungku meutuah, na peuet boh buleuen nyang sangat mulia. Na peuet boh buleuen nyang geupeunan deungon buleuen hareuem. Umi, toh-toh buleuen hareuem lam Islam? Lagée tatanyong bak manyét agama. Watée lôn tanyong, Umi neujaweueb bék bangai lôn tanyong. Toh-toh buleuen hareuem dalam Islam, mak? Aci tunyok jaroe nyang jeuet afai buleuen hareuem lôn bi péng 1000. Hanya peureulée lôn mita keudroe lôn meudoa. Buleuen hareuem na peuet boh. Nyang peurtama buleuen Rajab, nyang keudua buleuen Muharram, nyang keulhée buleuen Zulhijjah, nyang keupeuet buleuen Zulkaadah. Teuma nyang akan tabicarakan malam nyoe adalah teuntang buleuen Muharram. Peue teuma keulebihan teungku lam buleuen Muharram? Keulebihan dalam buleuen Muharram, nyang peurtama teungku meutuah, lé Allah Taala na geupeugét saboh uroe, nyang mana uroe nyan sangat mulia dalam Islam, nyang geupeunan deungon uroe Asyura. Uroe Asyura teungku meutuah, uroe nyang sangat mulia dalam agama Islam. Pakon uroe Asyura nyan uroe mulia? Karena bak uroe Asyura, uroe peurtama geupeujeuet langét lé Allah. Uroe Asyura, uroe peurtama geupeutreun ujeuen lé Allah. Pakon mulia uroe Asyura? Uroe Asyura, uroe geupeujeuet Nabi Adam ngon Siti Hawa. Uroe Asyura, yaitu uroe geupeuseulamat Nabi Ibrahim daripada apui. Kemudian uroe Asyura, uroe geupeujeuet syurga lé Allah. Umi, nyoe beurayeuk neujaweueb beuh, bék deuge lôn. Umi na galak neutamong syurga, mak? Beuraya neujaweueb, bék lôn. Na galak neu? Teuingat ulôn tuan saboh peurkataan ulama, apabila seseorang ingin masuk ke dalam surga Allah, maka harus beurajin-rajin oleh geutanyoe tapeubuet limong boh peukara. Peukara nyang peurtama kunci tamong syurga, ayyamna'a nafsahu minal ma'asi. Theun droe daripada berbuat maksiat. Di antara maksiat-maksiat nyang sering geutanyoe lakukan uroe nyoe ayah, yaitu keubah seumayang. Tinggai seumayang teungku desya rayeuk. Tinggai seumayang desya rayeuk. Desya tinggai seumayang mak, ayah, han geupeuamphon lé Allah ngon seubab taklid seumata-mata. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuamphon keu desya lôn, ya Allah, cukôp le lôn keubah seumayang, ya Allah. Han amphon. Meubarô amphon desya tinggai seumayang deungon cara takada seumayang. Umi, na neuseumayang, mak? Lakoe droeneuh umi na geuseumayang? Lakoe droeneuh hai mak geuseumayang sigoe-goe peue sabe-sabe? Ha? Hai sabe-sabe, pane cit geumita raseuki nyang beutôi. Sigoe-goe peue sabe-sabe? Sigoe-goe watèe keureuja geukeureuja. Teuma teungku na bahaya ureueng tinggai seumayang. Cukôp bahaya. Jameun teungku meutuwah bak masa Rasulullah, bak saboh uroe Nabi Muhammad teungoh geuduek lam masjid deungon para sahabat. Maka tiba-tiba bak watèe nyan troklah sidroe aneuk muda, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ayah lôn ka meuninggai, ya Rasul. Akan teutapi ayah lôn hana soe seumanoe, ayah lôn hana soe peukafan, ya Rasulullah." Maka bak watèe nyan lheueh geudeungoe beurita peumuda nyan teungku meutuwah, geukheun bak Umar bin Khattab ngon Abu Bakar, "Wahai Umar, ci jak siat bak rumoh peumuda nyan, ci jak kalon peue keujadian nyang teujadi." Rupanya umi, 'oh watèe trok Umar bin Khattab u rumoh peumuda nyan, tiba-tiba ka geukalon deuh bui itam lam teumpat éh. Deuh bui ié, deuh bui itam. Maka geujak bagah-bagah Umar bin Khattab geujak lapor bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, di keutika kamoe jak u rumoh ayah peumuda nyan, ban kamoe kalon keu jeunazah, ya Rasulullah, akan teutapi bui itam, ya Rasulullah." Maka teungku meutuwah ban geujak keudeh Rasulullah, geutanyong bak peumuda nyan, "Wahai peumuda, ayah gata masa udeb lam donya peue na geupeubuet?" "Ya Rasul, ayah lôn ureueng jeuet meuseudeukah, ya Rasulullah. Akan teutapi ayah lôn masa udeb, ya Rasulullah, hantom peureunah geuseumayang." Sehingga bak watèe nyan Nabi Muhammad geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, apabila Droeneuh, ya Allah, ingin neuneu'azeueb umat lôn, bèk neu'azeueb, ya Allah, di donya, malèe that lôn ngon umat-umat nyang awai, ya Rasulullah." Maka malèe geuh teungku meutuwah Nabi Muhammad, sehingga lheueh geumeudoa teungku, mubah beuntuk ureueng tuha nyan, ayah peumuda nyan lagèe ureueng biasa. 'Oh watèe geupasoe lam kubu teungku meutuwah, mubah lom lagèe that jeuet keu kubu. Nyang peureulèe taneuk peugah teungku meutuwah, udeb lam donya bèk tom peureunah neukeubah seumayang. Dan droeneuh mak neukalon, ureueng inong nyang na ileumèe agama mak, di keutika azan suboh neukalon. Hayya 'alas shalah. Cut bang, beudôh seumayang suboh, sayang beudôh. Han geubeudôh teungku neujak bak api. Nyoe teungku lôn peurunoe cara droeneuh mak peugoe lakoe. Meunyoe han geubeudôh bak ulèe neujak bak aki, tapi bèk trok that neudong lakoe keunong droe. Ya, neupeugah, "Cut bang, bangun sholat subuh." Nyan teungku ureueng inong nyang mantap, nyang na ileumèe agama. Kemudian nyang keudua, kunci tatamong syurga, udeb lam donya mak beuna tajak. Udeb, hai mak, lagèe tadi nyang mak manyét tu. Udeb lam donya beuna tajak, udeb lam donya beuna tajak buet, nyoe kunci tamong syurga. Geujak Rasulullah neupeugah dalam hadis, "Asyaddu khusratan yaumal qiyamah man amkana talabul ilmi falam yatlub." Seumeunyeusal-meunyeusal manusia teungoh bak uroe kiamat, ureueng nyang na geubri keuseumpatan lé Allah untuk geumita ileumèe. Falam yatlub, han geutém mita. Kiban teungku na surah na keuseumpatan, punyueng geutanyoe mantong trang, aki geutanyoe mak watèe talipat hana keuboh, hana tabeudôh tajak mita ileumèe. Nyan beutathèe teungku meutuwah. Tanyoe uroe kiamat ureueng nyang paleng meunyeusal. Uroe nyoe umu geutanyoe teungku meutuwah 15 thôn leubèh siminèt. 15 thôn leubèh siminèt umu geutanyoe. Hana tabeudôh tajak mita ileumèe agama, nyoe teungku desya rayeuk. Padahai fadilah mita ileumèe cukôp rayeuk geupeugah lé Rasulullah. Cukôp rayeuk fadilah mita ileumèe. Neupeugah lé Nabi, "Huduru majlis alim afdalu." Hadir lam majlis ilmu nyoe leubeh gét, Teungku meutuah, daripada taseumayang sunat 1000 boh rakaat. Nyan Teungku tajak beuet sagai, walaupun deungoe teuma anggô-anggô. Tapi sama, Teungku meutuah, leubeh gét daripada taseumayang sunat 1000 boh rakaat. Seumayang sunat 1000 boh rakaat, Umi. Umi, lagèe tatanyong sama nyan lagèe. Umi, seumayang sunat 1000 boh rakaat? Han, tanya. Meutraweh mantong meuri meukarat. Peulom ureueng dang inong Teungku ka tuha ka lapée. Umu geuh nyan umu meulasah ka lanteuk. Nyan teuka hana cerita. Tapi fadilah mita ilmu, Teungku meutuah, tahadiri majlis ilmu nyoe sama, yaitu lagèe leubeh gét daripada seumayang sunat 1000 boh rakaat. Nyan ban, Teungku meutuah, fadilah. Dan teukeudi, Teungku meutuah, meuninggai neumak. Teukeudi droeneuh ayah meuninggai, wab gara-gara neujak beuet, na geubuka beuet di masjid, gohlom trok u masjid droeneuh ka meuninggai. Nyoe Teungku geupeupreh azeub kubu bagi ureueng nyang meuninggai lam meununtut ilmu. Na seunang neumak preh azeub kubu? Seunang, Teungku meutuah, mupreh lé trép mantong bak tuan keuchik seunang tu. Sibeudeueng geupreh keu seunang dah. Nyang keuchik geutuléh dalam kitab Tangkeh Kaur, na saboh hadis. Salasatun ya'simuhumullahu min azabil qabri. Na lhèe boh golongan manusia, Teungku meutuah, nyang geupeupreh azeub kubu lé Allah. Nyang peurtama, ureueng nyang meuninggai uroe Jumat atawa malam Jumat. Umi, nyang galak meuninggai malam Jumat, neumeulakèe bak Allah nyan deungoe, soe na turi Julia Perez. Ibu-ibu ada kenal Julia Perez? Hai Julia meusupet nan turi. Nyan Julia Perez artis Jakarta, Teungku, walaupun jih takalon secara lahé dum ipubuet maksiet, tapi Ahmad teuh geupeumeuninggai lé Allah bak malam Jumat buleuen Ramadhan. Na mulia jupé, Teungku. Meunyoe takalon lahé hadis mulia, Teungku, na sidroe ureueng di gampông lôn inoe di ulèe jalan. Geuseumayang gobnyan han geutem, geupuasa, Teungku, han geutem. Teuma gobnyan meuninggai malam Jumat, preh azeub kubu. Secara lahé, Teungku meutuah, secara matan hadis, preh azeub kubu. Masalah geuazeub lé Allah nyan bainahu wa bainallah, antara gobnyan deungon Allah. Nyoe, Teungku meutuah. Kemudian golongan nyang keudua, ureueng nyang geupeupreh azeub kubu oleh Allah, yaitu muazin, ureueng nyang bang-bang masa lam donya di masjid. Tapi bang nyang maksud inoe beubang karena Allah. Sebab na ureueng uroe nyoe, Teungku, meunyoe hana tajok amplop, han item azan. Nyang keujeuet bagi adoe-adoe lôn nyang muda-muda, apabila han tatem jak u dayah meu 20 thon sapoh, meurunoe azan mantong. Pajan neujak, boh geubi seudeukah ngon hana seudeukah, jak azan. Bèk niyue azan bak ureueng tuha nyan bak geujak mantong ka tontak keu sidroe. Nyang keujeuet azan bak aneuk muda. Malah geupeugah dalam saboh hadis, soe mantong nyang jiazan seulama 7 thon, karena Allah taazan seulama 7 thon, bara'atun minan nar, maka akan geucatat tanyoe lé Allah terlepas daripada apui neraka, terlepas daripada apui neraka. Nyoe, Teungku meutuah, nyang peureulèe tanyoe peugah, ureueng azan nyoe beukarena Allah, nyoe 'oh watèe maté teungoh preh azeub kubu. Kemudian nyang keulhèe, ureueng nyang geupeupreh azeub kubu lé Allah, yaitu ureueng nyang maté syahid donya akhirat. Syahid, Teungku, na dua macam. Na syahid donya akhirat, lagèe contoh ureueng muprang fisabilillah. Na syahid, syahid akhirat. Syahid akhirat toh contoh, lagèe ureueng jizalém lé gob. Droeneuh mak neuwoe bak pesta. Ban teubiet keunan toe ngon masjid, irampok neuh. Icok palèe ipoh bak igoe droe meuninggai neuh. Nyan droeneuh syahid akhirat. Kemudian ureueng syahid akhirat, ureueng nyang meuninggai gara-gara teunggelam. karam lam laôt, nyan maté syahid akhirat. Kemudian ureuëng syahid akhirat, yaitu ureuëng inong nyang meuninggai ngon seubab meulahirkan. Keujeuet mak droe bèk susah. Bah ladôm na ureuëng inong ban lheueh meukawen ilong bang beuo keunan aneuk ilèe. Padahai teungku meutuwah meuseu teukeudi meuninggai teuh bak gara-gara takandong aneuk meulahirkan, meuninggai geupeupreh azeub kubu lé Allah, geupeupreh azeub kubu lé Allah. Kemudian ureuëng nyang maté syahid akhirat, yaitu ureuëng nyang tutong daripada apui. Dan saboh teuk hai mak, ureuëng nyang meuninggai syahid akhirat adalah ureuëng óh watèe geujak beuet meuninggai, nyan preh azeub kubu. Woe bak teungku meutuwah nyang ulôn kon peugah teuntang keumuliaan-keumuliaan bak uroe Asyura. Kemudian keumuliaan bak uroe Asyura teungku meutuwah. Bak uroe Asyura, uroe geuangkat Nabi Idris keudeh u langèt keupeuet. Uroe Asyura, uroe geuangkat Nabi Idris keudeh u langèt keupeuet. Eunta Nabi Idris nyoe teungku meutuwah, sidroe nabi, sidroe rasul nyang sangat taat keupada Allah. Sabe geupuasa Nabi Idris, sabe geuibadah keupada Allah. Sehingga bak saboh uroe mak, lé malek mawöt geulakèe idin bak Allah. Lé malek mawöt geulakèe idin bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi idin keu lôn, ya Allah, lôn nak kalon Idris hamba Droeneuh, dum na taát ibadah keu Droeneuh." Maka bak watèe nyan teungku geubi idin lé Allah. Ban geukalon Nabi Idris selalu beribadah kepada Allah. Uroe geupuasa, malam geubaca Al-Quran, hana abéh geupike ibadah lé malek mawöt nyan ban ibadah Nabi Idris. Sehingga bak saboh keutika, kheun malek mawöt bak Nabi Idris, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Gata nyoe Nabi Idris nyoe?" "Lôn sidroe hamba biasa, peue na pakat jak maén meusigoe that?" Jeuet geukheun lé Nabi Idris. Maka bak watèe nyan beurangkat teuk. Di keutika geujak Nabi Idris teungku meutuwah ngon malek mawöt, maka bak watèe nyan teujadilah keuanehan. Seulama 7 uroe 7 malam, Nabi Idris hana geupajoh makanan. Kon Nabi Idris, malek mawöt geupeurupa droe. Hana geupajoh makanan, hana geujép minuman, sehingga geutanyong, "Boh bèk lé. Gata ilèe seubeunarnya soe ilèe? Sang gata kon manusia biasa. Han mungken manusia biasa hana makan ngon minum. Soe gata seubeunarnya? Keunalkan ata ka tatanyong." "Lôn nyoe adalah malakul maut." "Gata malek mawöt?" "Nyoe." "Jadi tujuan gata keunoe untuk peue tatarek nyawöng lôn?" "Oh, kon idéh, teunang. Kon kuat tarek nyawöng gata. Teunang mantong ija." Maka bak watèe nyan geukheun lé Nabi Idris, "Malek mawöt, na sakét ilèe rasa tarek nyawöng?" Maka bak watèe nyan malek mawöt geupeugah bak Nabi Idris, "Hana lôn teungoh peugah, wahai Nabi Idris hai, sabab lôn pih gohlom maté." "Oh, meunan kon jeuet tates, bak soe tates, bak lôn." Maka bak watèe nyan geulakèe idin bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, kiban cara, ya Allah, Idris ka lakèe droe geumaté. Peue lôn kabulkan permintaan Idris, ya Allah?" Maka bak watèe nyan Allah beufeureuman, "Wahai malakul maut, kabulkanlah permintaan Idris." Di keutika ka na idin bak Allah, geukheun lé malek mawöt, "Wahai Nabi Idris, dong beukoh." Geudong Nabi Idris teungku meutuwah lam seujarah lagèe dong upacara. "Ka siap tatarek nyawöng?" "Siap," kheun Nabi Idris. Di keutika geutarek nyawöng lé malek mawöt, rubah Nabi Allah Idris. Rubah Nabi Allah Idris. Bak watèe nyan meuyô di malek mawöt, "Ya Allah, ya Tuhanku, kiban cara, ya Allah, Idris ka maté?" "Hai, meunyo ka maté, kon ka udép bacut," geukheun lé Allah. Maka deungon idin Allah, udép lom Nabi Idris. Di keutika udép Nabi Idris teungku meutuwah, bak watèe nyan, tahe Nabi Allah Idris. Geutanyong, "Wahai Idris, pakon tahe that?" "Kiban han lôn tahe, hai malek mawöt. Adak sakira lôn teupeu meunoe rasa tarek nyawöng, han lôn lakée bak gata. Cukôp sakét tarek nyawöng, dum na sakét. Kaméng tapluek kulét udeb-udeb, 1000 kali leubeh sakét tarek nyawöng, nyan dum sakét mak meutuwah. Nyan Nabi Idris kheun tarek nyawöng. Apalagi geutanyoe teungku meutuwah, aci neubayangkan, dum nabi, dum rasul, geupeugah sakét tarek nyawöng, kaméng tapluek kulét udeb-udeb, 1000 kali leubeh sakét tarek nyawöng. Maka oleh karena nyan teungku meutuwah, nyoe keujadian bak uroe Asyura. Dan dalam buleuen Muharram nyoe teungku meutuwah, na dua uroe nyang sangat disunatkan berpuasa. Nyang peurtama, yaitu bak uroe 10 Muharram, yaitu 10 Asyura. 10 Asyura, insya Allah teungku meutuwah rhot bak uroe Lasa nyoe, nyan catat. Sedangkan 9 Muharram bak 9 Tasu'a, nyoe teungku meutuwah rhot bak uroe Senin. Nyang keujeuet hadis Nabi, soe mantong nyang tem puasa, yaitu bak uroe Asyura, maka akan geupeuamphon desya lé Allah sithon nyang ka ulée. Dan soe mantong nyang tem puasa bak uroe Asyura, maka sama lagée jipuasa sithon. Umi, bacut teuk mak, ék deungoe mantong mak bacut teuk. Jadi, mak kon geutuléh dalam kitab Nihayatuz Zain karya Syekh Nawawi Al-Bantani, putra geutuléh dalam kitab, "Inna a'mala yauma Asyura 12 syahran." Sesungguhnya amal-amal yang terdapat pada hari Asyura, nyoe teungku meutuwah na 12 boh amalan. Yang pertama adalah ibadah puasa. Puasa bak uroe Tasu'a dan puasa bak uroe Asyura. Dalam saboh hadis mak Nabi neupeugah, "Kullun nasi juya'un yaumal qiyamah." Tiep-tiep manusia teungoh bak uroe kiamat geubangkét lé Allah dalam keuadaan lapar dan dalam keuadaan haus. Nyan tanyoe teungoh mak geubangkét lé Allah lam keuadaan grah ngon deuk. Akan teutapi ureuëng-ureuëng nyang hana grah teungoh bak uroe kiamat, nyang peurtama, anbiyaihim, para nabi. Kemudian nyang keudua, keuluwarga Nabi. Dan nyang keulhée adalah ureuëng nyang tem puasa. Nyang keujeuet, ureuëng nyang peurtama geubangkét lé Allah teungoh bak uroe kiamat, nyang peurtama adalah Nabi geutanyoe Muhammad. Nyang keudua Abu Bakar Siddiq, nyang keulhée Umar bin Khattab, nyang keupeuet Saidina Utsman, seulanjutnya Saidina Ali. Lheueh geubangkét Saidina Ali teungoh bak uroe kiamat, geubangkét peunduduek Meukah. Lheueh geubangkét peunduduek Meukah, barô geubangkét geutanyoe umat manusia. Seluruh para nabi Allah teungoh berkendaraan deungon kuda. Nabi geutanyoe teungoh bak uroe kiamat mak jak ngon burak. Istimewa Rasulullah jak ngon burak, nabi laén ngon kuda. Sedangkan geutanyoe umat manusia nyoe tergantung amal. Yuhsyarun nasu yaumal qiyamati ala salasati asnaf. Dihasyarkan akan manusia oleh Allah pada hari kiamat ke atas tiga golongan. Geupeujalan ureuëng siklon manusia lé Allah lheueh bangkét daripada kubu ke atas tiga golongan. Golongan yang pertama, rukbanan, hal keadaan mereka berkendaraan. Uroe kiamat teungku na kendaraan sama lagée dunia ni. Teuma pakon uroe nyoe di geutanyoe hana that meutapakoe, tapi uroe akhirat nyang talomba-lomba, yaitu tapeugöt rumoh rayeuk, tapi amalan uroe akhirat hana meuthat tapakoe pih. Nyang keujeuet, nyang peurtama singoh golongan nyang meurumpok kendaraan nyoe adalah manusia nyang sangat banyak amalnya. Puasa ban peuriksa lé malaikat luar biasa. Seumayang watée peuriksa luar biasa. Amal geutanyoe mencukupi satu kendaraan. Maka saboh sidroe teusingoh bak uroe kiamat. Geujeuet kendaraan uroe kiamat na saboh kendaraan untuk sidroe ureuëng. Na saboh kendaraan untuk dua droe ureuëng. Na saboh kendaraan kendaraan untuk lhèe droe ureueng. Ureueng nyang meurumpok saboh kendaraan, saboh sidroe di uroe kiamat, nyoe adalah ureueng nyang sangat banyak amalnya. Kemudian nyang keudua, golongan nyang geupeujalan lé Allah singoh bak uroe kiamat, jak ngon aki. Soe nyang jak ngon aki singoh bak uroe kiamat? Nyoe adalah mukminul asi, ureueng-ureueng mukmin nyang bermaksiat. Kadang-kadang seumayang lé geutanyoe mak tinggai sigoe-goe, sehingga geutot dosa geutanyoe lé Allah. Nyang keujeuet bèk salah muphom mak. Neuraka nyang paleng yo teuh kon neuraka Jahannam. Bèk tanyoe uroe nyoe neuraka nyang paleng yo teuh neuraka Jahannam. Neuraka nyang paleng yo teuh nyang geupasoe lé Allah neuraka ureueng-ureueng munafék. Neuraka Jahannam nyoe teungku akan ditempati oleh ureueng-ureueng Islam nyang maksiat. Tanyoe mak na dosa. Tanyoe na tapeubuet keubaikan, geupasoe lam neuraka lé Allah. Kareuna na salah deungon Allah. 'Oh watèe ka abéh dosa geutanyoe, geurhong lé Allah. Neuraka Jahannam teungku na reuloh. Neuraka laén hana reuloh-reuloh. Neuraka Jahannam na geureuloh lé Allah, 'oh watèe ka abéh peunduduek. Keumudian teungku meutuah, golongan nyang keulhèe singoh lheueh bangkét daripada kubu, mereka berjalan dengan muka-muka mereka. Jak ngon muka. Para sahabat geutanyong, "Ya Rasulullah, soe teuma ureueng nyang geupeujak ngon muka lé Allah bak uroe kiamat?" Nyoe kheueh adalah ureueng-ureueng kafé. Keujeuet ureueng kafé singoh bak uroe kiamat, geubangkét lé Allah dalam keuadaan klo. Pakon geubangkét lam keuadaan klo? Karena kafir masa hidup di dunia, dia tidak pernah mau mendengar yang namanya kebenaran. Woe bak teuh, amalan nyang pertama bak uroe Asyura adalah berpuasa. Kemudian yang kedua, amalan bak uroe Asyura, yaitu bersedekah. Geuyue meuseudeukah teungku meule bak uroe Asyura. Geutuléh di dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin bahwasanya pahala seudeukah teungku na limong boh tingkat. Geutuléh lam kitab Bughyatul Mustarsyidin, pahala seudeukah mak meutuwah, ayah meutuwah na limong boh tingkat. Tingkat nyang peurtama, saboh tameuseudeukah, 10 boh geubalah. Nyoe seudeukah geutanyoe keupada ureuëng-ureuëng nyang hana hajat. Tameuseudeukah udeueng keu ureuëng kaya, tanyoe na panen udeueng. Tameuseudeukah keu ureuëng kaya, keu ureuëng nyang hana meumbutuhkan. Artinya, ék geubloe keudroe geuh. Nyoe saboh tameuseudeukah, 10 boh geubalah. Kemudian tingkatan nyang keudua, saboh tameuseudeukah, 90 balasan. Nyoe tanyoe tameuseudeukah keu ureuëng nyang meumbutuhkan. Tameuseudeukah keu aneuk yatim, tameuseudeukah keu fakir miskin. Nyoe tameuseudeukah keu ureuëng nyang meumbutuhkan, nyoe 90 balasan. Kemudian nyang keulhée tingkatan seudeukah, saboh tameuseudeukah, 100 boh geubalah. Nyoe tanyoe meuseudeukah keupada keuluwarga. Tanyoe umi na keuluwarga gasien. Tanyoe na tameukat, tajok péng tanyoe, kon keu fakir miskin tajok, keu keuluwarga, nyoe leubeh rayeuk pahala. Tajok keu keurabat, tajok keu keurabat yoh masa udeb lam dayah, jameun jih pernah saboh bantai ngon geutanyoe, kareuna jih uroe nyoe hana jipeuteumpu, ka kaya, ijok keu geutanyoe, nyoe leubeh rayeuk pahala. Kemudian nyang keupeuet, tingkatan seudeukah. Seudeukah lam kitab Bughyatul Mustarsyidin, saboh tajok 900 balasan. Saboh tajok 900 balasan, nyoe seudeukah tanyoe keu ureuëng syiek. Jadi tanyoe teungku bék bangai uroe nyoe, ladôm na model aneuk, di keutika keuneuk cok boh iték lé mak i rumoh. Hai mak, bék le that cok boh iték, mak, karab mulod. Nyan padahai seudeukah, saboh seudeukah keu ureuëng syiek, 900 balasan. Kemudian nyang keulimong tingkatan seudeukah, saboh tameuseudeukah, yaitu 900.000 balasan. Nyoe meuseudeukah tanyoe teungku keu ureuëng-ureuëng além. Meuseudeukah geutanyoe keu ureuëng-ureuëng nyang beuet teungoh geupeugét balée peureulée thèe. Tameuseudeukah, nyoe saboh tameuseudeukah 900.000 balasan. Berbicara tentang seudeukah, teungku meutuwah. Seudeukah nyoe bukan hanya dapat menopang menolak bala. Geuceurita dalam saboh kitab, jameun na dua droe peumuda. Nyang mana dua droe peumuda nyoe teungku buet óh watée uroe tukang kuh-kuh kubu. Tukang kuh-kuh kubu, pat mantong na ureuëng meuninggai, ka ijak aneuk muda nyan jak kuh kubu. Sehingga bak saboh uroe, meujak kuh teuh kubu. Tiba-tiba di sampéng kubu teungku meutuwah na saboh rumoh ureuëng kaya. Teungoh ikuh-kuh kubu, uroe ka tarek, ikheun bak ngon, cukôp grah teuh. Di po rumoh pih han teupeu ba ié dubnoe uroe. Oh, meunyoe meunan talakée ié mantong bak rumoh ureuëng kaya. Jak bak ureuëng kaya, "Assalamualaikum, Tuan." "Waalaikumsalam." "Neubi ié keu kamoe saboh glah mantong kamoe dua." Peue geujaweueb lé ureuëng kaya, "Oh, hana mudah-mudah that ié beuh." Ada istilah bahasa geutanyoe, saboh galon 7.000, nyan duek kriet. Sehingga geutanyoe peue teuma nyang ka hék that ka peubuet, sehingga kajak lakée ié bak lôn. Meunoe na lôn kuh kubu, Tuan. Na lôn kuh kubu di saboh. Oh, meunyoe meunan, piôh awak gata dua bah lôn kuh kubu. Nyan duek tingkat kriet teungku daripada geubi ié, geutem jak meulabu uroe. Sehingga óh watée geukuh kubu lé ureuëng kaya nyan teungku meutuwah, geubloe dua krek kueh. Óh watée geukuh kubu, tatkala geukuh kubu, geukuh kubu, maka meupiôh teuh hék. Óh watée geupiôh hék di ureuëng kaya nyan, geubloe kueh dua krek bunoe. Geupajoh keudroe sikrek, geumeuseudeukah sikrek teuk keu awak nyan dua. Tiba-tiba teungku meutuwah teujadilah angén seupoi-seupoi. Sehingga bak watée nyan di ureuëng kaya nyan teungku geupeuteungeut lé Allah. Ubena ureuëng teungku teungeut, aneuk muda dua droe nyan pih teungeut lam kubu. Geumeulumpoe di ureuëng kaya nyan seolah-olah gobnyan ka meuninggai. Seolah-olah gobnyan geuseumiyueb bak teumpat geukuh kubu nyan. Geutanyong lé malaikat bak watée nyan, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Geutanyong bak ureuëng kaya. Di ureuëng kaya nyoe mak hanjeuet geujaweueb. Maka tatkala hanjeuet geujaweueb, geupoh geucok tungkat lé malaikat. Pham geupoh, tiba-tiba, yaitu sijingkai keunong tuboh gobnyan itheun lé kueh geumeuseudeukah bunoe. Karena bunoe na meuseudeukah, pham geupoh teuingat malaikat, pakon na kueh lam kubu. Rupanya teungku na geumeuseudeukah. Dudoe geuwoe di ureuëng kaya nyoe teungku meutuwah, barô geumeunyeusal, "Ya Allah, sikrek kueh lôn meuseudeukah, seulamat lôn daripada azeub kubu. Apalagi, ya Allah, harta lôn banmandum lôn meuseudeukah bak jalan Droeneuh." Tanyoe teungku hana gét jeuet keu ureuëng kriet. Peue risiko tanyoe jeuet keu ureuëng kriet? Geutuléh bak pintoe syeuruga, "Anti haramun ala bakhil." Hareuem tamong syeuruga di ateueh ureuëng-ureuëng nyang kriet. Nyang na tamong syeuruga singoh soe? Ureuëng-ureuëng nyang dermawan, ureuëng-ureuëng nyang jeuet meuseudeukah. Bék sampai teungku meutuwah, óh watée meuninggai teuh inan barô meunyeusal. "Laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, neupeuudeb lôn, ya Allah, keunoe lam donya, ya Allah. Fa asaddaqa, untuk lôn meuseudeukah. Pakon seudeukah nyang geulakée lé ureuëng nyang ka lheueh maté? Pakon han geulakée untuk jak iktikaf mantong? Pakon seudeukah nyang geulakée lé ureuëng maté? Karena bak seudeukah nyoe teungku meutuwah teudapat limong boh hikmah. Hikmah seudeukah nyang peurtama, memudahkan sakaratul maut, mudah teubiet nyawa. Hikmah seudeukah nyang keudua, lampu nyang paleng rayeuk hu singoh lam kubu adalah pahala seudeukah. Hikmah nyang keulhée, hikmah tameuseudeukah, hisab nyang paleng brat singoh bak uroe kiamat adalah hisab harta. Deungon tameuseudeukah teungku meutuwah, hisab harta geutanyoe berkurang. Nyang keupeuet, hikmah berseudeukah, yaitu hikmah berseudeukah nyang keupeuet yaitu tanda ibadah geutanyoe geutueng lé Allah. Lôn ulang sigoe teuk. Tanda ibadah geutanyoe geutueng lé Allah mak meutuwah, jimat tameuseudeukah. Buleuen puasa, buleuen haji. Lé geutanyoe sidroe ureuëng inoe lam gampông, Teungku Imum, bak lôn na dua boh leumo, bak lôn na dua boh kaméng. Nyan tanda ibadah tanyoe geutueng lé Allah. Jimat tameuseudeukah. Sebab na ladôm ureuëng teungku cukôp kriet. Dan nyang mita seudeukah, lé ureueng mita seudeukah, lakèe meu'ah beuh, dari poh 7 sampai malam teutap lakèe meu'ah. Nyoe tanda ibadah geutanyoe teungku han geutông lé Allah. Kemudian nyang keulimong, hikmah beuseudeukah. Pintoe nyang paleng rayeuk geupeuhah lé Allah singoh lam syeuruga adalah yang bernama as-sakhaya yang akan dilewati oleh orang-orang yang dermawan. Kemudian saboh teuk mak, terakhir. Kelebihan bak uroe Asyura, yaitu amalan nyang geuyue bak uroe Asyura. Uroe Asyura teungku meutuah geuyue meuluwah-luwah ngon keuluwarga. Artinya, lé geutanyoe sidroe lakoe, nyan aneuk, nyan peurumoh wajéb tabri nafakah. Tapi bak uroe Asyura, lé geutanyoe sidroe lakoe geutuntut beuleubeh tajok bak uroe Asyura. Meunyoe meurokon tajok keu peurumoh péng teungku 20 ribèe, bak uroe Asyura jok 100 ribèe. Meunyoe meurokon tajok keu jajan aneuk sikula teungku 10 ribèe, bak uroe Asyura jok 20 ribèe keu jajan aneuk nyan. Geuyue meuluwah-luwah ngon keuluwarga bak uroe Asyura. Meunyoe meurokon tanyoe ayah, hantom peunah piak peumaén ma aneuk miet keudeh bak saté paleh. Bak uroe Asyura ba bak saté paleh, pajoh meupuah. Dan ilôn mak beuneuh thèe lôn tadi ba keudeh beuneuh that naka. Lheueh péng. Nyan amalan bak uroe Asyura. Saboh teuk amalan bak uroe Asyura, geuyue geusuk ulèe aneuk yatim. Soe mantong nyang tem geusuk ulèe aneuk yatim deungon peunoh keuikhlasan bak uroe Asyura, maka sama ureueng tersebut lagèe ka digeusuk banmandum ulèe aneuk yatim nyang na lam donya. Nyan teungku meutuah hikmah, yaitu bak uroe Asyura. Kemudian kejadian bak uroe Asyura, uroe geupeuseulamat Nabi Musa daripada kejaran Fir'aun. Nan turi Fir'aun, mak? Umi, nan turi Fir'aun? Fir'aun sidroe raja nyang sangat zalim dalam Islam. Raja yang mengaku dirinya Tuhan, raja yang mengaku dirinya ana wa rabbukumul a'la, lôn Tuhan gata nyang tinggi. Fir'aun teungku sidroe raja, sidroe ureueng kaya. Tapi walaupun Fir'aun nyoe sidroe raja, tapi hidupnya tidak pernah tenang. Pakon hana teunang udép Fir'aun? Karena bak saboh malam geupeulumpoe lé Allah. Deuh lam lumpoe Fir'aun, deuh dikalon di teungoh-teungoh kota Mesir, timoh sibak bak kayèe nyang sangat beusa. Daunnya sangat kuat. Ubena kawöm-kawöm nyang dijajah lé Fir'aun diberlindung di yup kayèe tersebut. Sehingga ban teukeujot Fir'aun bak watèe nyan diyue ramal bak dukon, "Wahai dukon, ilôn na lôn meulumpoe beukelam putra tameulumpoe di teungoh-teungoh kota Mesir, timoh sibak bak kayèe nyang sangat beusa, daunnya sangat kuat. Nyang aneh jih, kawöm nyang kujajah lé lôn diberlindung di yup kayèe tersebut. Ada apa dengan mimpiku?" Rupanya ban ilôh lumpoe Fir'aun mak meutuwah. "Wahai tuanku raja, hana trép lé akan lahé sidroe peumuda, nyang mana tatkala peumuda nyan rayeuk, dia akan merampas keurajaanmu. Dia akan direbut keukuasaan gata." Nyan dipeugah lé Haman, Perdana Menteri Fir'aun. Maka bak watèe nyan teungku meutuwah dipeugöt reuncana jahat lé Fir'aun. "Wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin." Allah Maha Pembuat Rencana. Bak saboh malam teungku meutuwah ipeugöt peuraturan lé Fir'aun. Ubena ureueng inong ngon ureueng agam nyang ka lheueh kawen han jibi éh sapat. Ateueh nama éh sapat ipoh. Sehingga bak malam nyan ubena ureueng inong dibiarkan begitu saja, ureueng agam dikurong. Teukeudi Allah bak saboh malam teungku. Bak saboh malam teukeudi Allah, ubena ureueng-ureueng di kota Mesir geupeuteungeut lé Allah. Trok Fir'aun teungeut bak malam nyan. Nyang jaga tok dua droe ureueng, yaitu Imran ayah Nabi Musa ngon mak Nabi Musa. Mak Nabi Musa cukôp trép ka hana meurumpok ngon lakoe geuh, cukôp rindu geuh, LDR ngon basa awaknyoe. Cukôp rindu geuh mak Nabi Musa keu Imran. Sehingga Teungku mak Nabi Musa berani nekat. Nekat gobnyan geujak keudeh u istana. Óh watée trok keudeh u istana, terjadilah apa yang terjadi sesuai kehendak daripada Allah, meminahlah manikam Imran ke dalam rahim ibunda Nabi Musa. Maka lheueh keujadian nyan Teungku meutuah, geupeujaga lom ureuëng lé Allah. Maka na padum buleuen keumudian, dikheun lé Fir'aun bak Haman, "Wahai Haman, coba engkau tafsirkan mimpiku. Coba engkau tafsirkan mimpiku. Cit takalon aneuëk nyan peue ka lahé peue gohlom." Maka óh watée diyue tafsir lumpoe Teungku meutuah. Óh watée diyue tafsir lumpoe, "Wahai tuanku raja, aneuëk nyan ka lahé." Maka ikheun lé Fir'aun, "Wahai Haman, cukup aneh. Ubena ureuëng inong ngon ureuëng agam ka lheueh hana biéh dapat. Pakon uroe nyoe na ureuëng inong nyang teungoh meungandong?" Sehingga meutamah teumakot-teumakot Fir'aun mak meutuah sampai lahé Nabi Musa alaihissalam. Udeb lam kerajaan Fir'aun selama 30 tahun, dia tidak mengetahui bahwa orang yang akan membunuhnya, orang yang akan membinasakannya, tinggal bersama dia. Nyoe Teungku meutuah sejarah daripada Raja Fir'aun. Mi dan ayah nyang ulôn tuan peumulia, mudah-mudahan tameulakée bak Allah. Peue mantong nyang ulôn tuan sampaikan bak malam nyoe, karena bak malam nyoe hai mak mungkin terbatas watée. Kadang aneuk muda putra, kadang inaq peugah satu. Jadi, peue mantong nyang ulôn tuan sampaikan nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe, nyang pertama sekali, hendaknya beuna manfaat, terutama kepada pribadi ulôn tuan, dan hendaknya beuna manfaat kepada kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Oh noe mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Sigohlom lôn bi saleuem umi, tabeuet jaroe tabaca doa bacut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Paneuk mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée beuraya dan maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.